Республикӑра ҫулсерен раштав-кӑрлач уйӑхӗсенче Чӑваш Ен ҫуттисем конкурс йӗркелеҫҫӗ. Унта ялсемпе хуласенче, урамсемпе ҫуртсенче мӗнле хитрелетнине пӑхаҫҫӗ. Йӑлтӑркка ярӑмсем епле вырнаҫнипе, юр кӗлеткисем еплерех калӑпланипе паллашма пулать унта. Нарӑс уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче вара ҫӗнтерӳҫӗсене чыслаҫҫӗ. Ҫак тупӑшӑва сӗнтӗрвӑррисем те хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьски ял тӑрӑхне пырсан хӑвна юмах тӗнчине лекнинех туятӑн. Вӗренӳ тата суту-илӳ ҫурчӗсем ҫинче ҫеҫ мар, уйрӑм хуҫалӑхсем те йӑлтӑр-ялтӑр ҫутӑпа выляҫҫӗ. Владимир Кураковӑн ҫурчӗ аякранах курӑнать. Ҫурт, хуралтӑ йӗри-тавра ярӑмӑн-ярӑмӑн ҫутӑ вылять. Кил хуҫи палӑртнӑ тӑрӑх, унта пурӗ 120 метр гирлянда ҫакӑннӑ. Ҫак салари Геннадий Григорьев та унран юласшӑн мар. Аякран курӑнакан хунарсем ҫакнипе кӑна ҫырлахман вӑл, юртан кӗлеткесем те ӑсталанӑ. Вӗсем кашни ҫулах улшӑнса пыраҫҫӗ. Кӑҫал Хӗл Мучипе юнашар Юрпикене тӑратнӑ. Ҫулталӑк символӗсем те ҫывӑхрах. Юлашки 2 ҫулта, 3 ҫулта эпир хамӑр внучка Яночкӑна хисеплесе тӑватпӑр ӗнтӗ. Вӑл Челябинскинче пурӑнать. Пирӗн пата Ҫӗнӗ ҫул яланах килет. Ҫавӑнпа ӑна юратса эпир ҫак кӗлеткесене тӑватпӑр. Вӑл тематика енӗпе пӗр енчен эпир кивӗ ҫула ӑсатса яратпӑр, кӑҫал вӑл пирӗн йытӑ ҫулӗ каять, а тепӗр енчен килет пирӗн сысна ҫулӗ. Ҫавӑнпа ӑна асӑнса тӑватпӑр. Юртан тунӑ ӗҫсен коллекцине йывӑҫран тунисем пуянлатаҫҫӗ. Хурӑнтан тунӑ япаласене ӑна ноу-хау тесе шутларӑм та, вӑл трансформер, вӗсене куҫарма пулать. Вот халь Ҫӗнӗ ҫул кунта лартрӑм, ҫулла вӗсене калӑпӑр внучка валли тунӑ игровая площадкӑна илсе тухап, унта лараҫҫӗ вӗсем. Тупай Сӗмӗл ялӗнче пурӑнакан Владимир Паттеров та хавхалансах кил умне хитрелетет. Геннадий Григорьев пекех малтан ачисем валли киленӗҫ тунӑ. Халӗ пӗр хӑнӑхнӑскер алла кӗреҫе тытмасӑр тӑраймасть хӗлле. Нумай сӑнар хатӗрленӗ вӑл юртан. Змей Горыныч питӗ тӑвас килет ман. Тахҫанах шутланӑ эп ӑна. Но никак вӑхӑт ҫитмест. Унта, конечно, нумай япаласем кирлӗ. Ман йывӑртарах. Кӑҫал тата йывӑр пулчӗ мӗн енчен. Ӑшӑтмарӗ ҫанталӑк. И тума лекет йӗпетсе юрне. Вот ҫавӑнпа та нумай вӑхӑт иртет. Шӑн сивӗ пирки алсем те шӑнаҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек. Ладно, аякра мар та кунта. Пӳрте кӗрсе тухап. Арӑм пулӑшать, сӑмахпа кантӑкран кӑшкӑрать, ун пек мар, кун пек тесе чай ӗҫтерет. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата гирляндӑсем те ҫакса тухасшӑн. Ахаль ҫеҫ мар, кӳлепесем туса вырнаҫтарасшӑн. Ҫакӑ вара пӗтӗмпех ял ачисемшӗн. Иртсе кайнӑ чухне Сӗмӗлте пурӑнакансен кӑмӑлӗ ҫӗклентӗр тесе хӑйне шеллемест ӑста. Республикӑра иртекен Чӑваш Ен ҫуттисем ӑмӑрту пирки те манса кайман Питеровсен, Григорьевсен, Кураковсен ҫемйисем. Унччен малтан вара вӗсен Сӗнтӗрвӑрри районӗ йӗркеленӗ Раштав йӑлтӑравӗ тупӑшура палӑрмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.